Сан цӀе Ӏайндин Горчанов ю, сан 15 шо ду. Джиу-джитсу еш уже цхьа шо ду сан. Джиу-джитсу хӀун спорт ю аьлча, грэпплинг ю. Хьалха дзюдо тӀера яьлла. 6 шо долуш футбол лелла ву со, хӀинца цхьа шо хьалха сацийна ас. Хоккей лелла ву со. Цхьа 10 шо долуш, цхьана шарахь бокс а лелла ву со. 8 шарахь футбол а, хоккей а лелла со. Шина дийнахь футбол ловш, шина дийнахь хоккей ловш. Юха Вене дехьаваьлча уже цхьаъ йита езаш яра сан, юха хоккей йитара ас. Цкъа ММА бой а хьаьжна, Фабрисио Вердум вара, Фёдор Емельяненко, треугольник. Юха и гича уже хазахетта. ДӀаволавелла. Дуьххьара турнир Словакехь яра сан. Шиъ второй яьккхира ас, тӀаккха кимоно йолуш йоцуш, 65 килограмм юккъехь, ша 52 воцушехь. Цул тӀаьхьа Москвахь летара со чемпионат мира. Первый велира, хьалхара меттиг яьккхира ас. 50 килограмм юккъехь. ХӀинца дукха хан йоцуш Венграхь летара со, йиъ бой выиграть йина, первый яьккхира ас цигахь. ХӀокху чохь дуккха а къаьмнаш ду тхоьца тренировкаш еш, туркаш а бу, нохчий а бу, хорваташ бу, полякаш бу, боснякаш бу, дукха нах бу. Ша дерш вовшахь накъостал ду тхо цхьаьна тренировкаш еш. Кхуза Австри хьавалош ши шо дара сан, кхузахь школе лелла ву со, хӀинца а лелаш ву. Школа чекхъяьккхи ши шо а дисна сан. Школа чекхъяьккхина ваьлча уже университете дӀа а хӀоттина, цуьнца сайн спорт дӀаян дагахь ву со. 2008-чу шарахь чемпионат Европы яра Австрия, Швейцария по футболу, футбол чемпионат Европы. И йолчу хенахь, илла-билла ша футболе вига бохуш, иштта со балха вара, даима балха лелаш. Футболе вига ша бохуш хуьлура кху соьга, даима хӀора дийнахь бохуш цунна. Юха цхьана дийнахь тхо вуьйту цхьа площадка, цу тӀе вигина ас буьрканах муха ловзий хьажа дӀахӀоьттича, шайн вороташ ю, уьш иштта цхьа тӀаьхьакхуьуш вацара цу спортана, цу футболана. ТӀаккха аса иштта дӀавахана ловза ца хьо, цхьа синкхетам бац цхьа цу футболана аьлла. ДӀавитинера, витинера юха, цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча, вига ша, вига ша бохуш. Юха оккхалкхунна лууш хилча, тхайна уггар юххе ерг хьажа хьаьжна. ДӀавигина аса, дӀавигча цара цхьа хӀун динчу дийнахь хьавола аьлла. Цига дӀадоьлхуш кога йо, мача тӀе йо, хӀума а эцна цунна дӀавигина. И буьрка дӀа а елла, дӀахӀоьттича цара иза цецбойла, къакъбойла уьш, короче. Цуьнгара буьрка хьаяккха лууш дац и бераш, оцарна юкъа ша лыжник санна лелаш ду. Оццул караерзина хилла цо уьйтӀахь ловзуш дуй. Иштта оцу футболе волавелира и. И оцу футболе лелаш волуш чӀогӀа дика йолуш вара и цигахь юха. Со сарахь Ӏуьйранна даима до Америкехь, Канадехь хоккейный играш результаташ хьоьжура со. Со компьютер чохь цаьрга хьоьжуш хенахь, соьца цаьрга хьежа-хьежа хоккей лела лаьа шена аьлла. Юха оцу хоккей, футболе лелош вара и. Шинна чӀогӀа дика йолуш вара, тӀаккха аьлла вара, хоккейхь даим капитан команды хуьлуш иштта. И уже воккхалаш, тренировкаш а сан велира, футболехь кӀирнах йиъ тренировка езаш хуьлура, хоккейхь йиъ езаш хуьлура, ткъа уже ларош вацара. Юха кху Вене сехьадевлла, кху Вене сехьадевлча, ша поезд тӀе а хуьйшуш, Нойнштадте 50 километров кхузара дӀа, 50 километр. Тренировкаш лелара и, цуьнан тренеро хьо бен хьан хенахь поезд тренировкаш лелаш бераш ца хаьа шена бохуш иштта. ДӀалелаш вара и. Юха цхьана шарахь кхуза Венехь хоккей леллачул тӀаьхьа цу шиннах цхьаъ харжа йизира, цунна юха шена футболе лела лаьа элира. ТӀаккха шен футболе дӀалелича, цига лелара масех шарахь, тхо кху Вене Ӏаш долуш цхьана шина шарахь цига лела, цига лелаш болуш, Швеци бахана цхьа онда турнир яра цигахь, хӀокху дуьнен тӀера мел йолу командаш йолуш, Gothia Cup олуш, 60 тысяч зритель волуш йоккха стадион тӀехь. Цигахь уггар гӀолехь немецкий мотт буьйцучу командех уггар гӀолехь команда елира уьш 12-е место. Цигахь цхьа бай сов команда яра цигахь. Цигахь и байракх хьовш верг волуш, чӀогӀа иштта цигахь хьалхаваьлла волуш, царна чӀогӀа ка йолуш, тӀехъаьлла вара оцу спортехь. Любой спорт, даже школера лыжеш хахка дигча, цига даим дуьххьара меттиг йоккхуш, иштта оцу спортехь ка йолуш иштта вара. Юха тӀаьхьарчу хенахь, тхо Вене схьадевллачул тӀаьхьа, дуьххьара тхо схьадевллачул тӀаьхьа цунна и джиу-джитсу бохуш йолу спорте вахийта ша бохуш, и юьйцура цо соьга даима. Ас и джиу-джитсу олимпиадехь представленный яц. Дзюдо и санна спорт ю. Оцу дзюдо вуьгур ву ас аьлла, кхин ца Ӏаш, дзюдо вигнера ас цхьана дийнахь. Цигахь тренировкаш йий цо ас дийнахь, цигахь бухахь долу бераш гӀолехь а волуш даьлла. ХӀунда аьлча чохь ша даима и тренировка ша еш вара, интернет чуьра цхьацца сюжеташ хьоьжуш, чохь тхох леташ, забарен сох леташ, я девешах леташ, йишах, вешах, ненах леташ, иштта воллуш вара даима. Джиу-джитсу лелийта ша аьлла. Аса хьайн футболе дӀалелар ву аьлла, футболе лелаш вара. Юха цхьа хан яьлча, нахьа дегӀ доккхуш, цхьа баьхкаш яхлуш, цхьа пауза йо кхузахь бераш футболехь. Шаьш тренерш пауза йо олий, ца ловзуьйтуш уьш. Эцу паузехь юха тӀе а веана, шайна тренировка еш вац футболе, ша джиу-джитсу вахийтахьара вайна юххехь. Хьайиллина яри аьлла, ас тӀехь дӀавала гӀо аьлла. Кхин цу чу воьдуш воцуш дӀаволавеллера кхин джиу-джитсу. Я цкъа цуьнан оцу ялх баттахь цуьнан тренировкаш вахана вац, я цо хӀун леладо хьаьжна вац, цунах ахча дӀадалар бен. Юха примерно ялх бутт дӀаболчу хенахь, шен тренеро Москва вола боху шен цунна. Цигахь чемпионат мира ю еш, цигахь ахь цхьа результат йийр юй хаьа шена. Шен цига вола боху ша Москва воьдуш ву аьлла, хьавеа цхьана сарахь. Ахьа хӀун Москва юьйцу, муха веа Москва? Ялх бутт бен хьо цига лелаш вац. Ахьа хӀун дийр ду цигахь? Иза, хӀан, тренеро боху аьлла. ТӀаккха дуьххьара оха зал чу а веана, оха чохь ву и тренер. Цуьнга къамел дина цо, короче, иштта первый, второй, третий ца яьккхахь шена, цигахь дика тасалур вуй хаьа. Юха балха тӀера сайн мукъа денош а даьхна, 11 июля дӀадаханчу шарахь, 2017-гӀа шо ду. Кеман билеташ дара тхан 13 июня, 12-го йота везаш. ТӀаккха 9 число цуьнан футбол йира югендлейтер боху, юношеский руководитель ду-кх цу организаци. Цо телефон туьйсу, иштта хӀун дагахь вуй кӀант, хьан вогӀуш ву, хӀинца пауза яккха аьлла цуьнга. Аьлла. ТӀаккха суна гӀанца ас сарахь шуна цига площадка тӀе дӀавойтур ву, элира ас, цо объяснить дийр ду шуна, цо дӀаэр ду шен дерг. Юха сарахь тренировке чу веача ас элира, иштта хьан югендлейтер ву телефон етташ. Ахьа хӀун до бохуш, цига дӀа а гӀой цаьрга, ахьа хӀун до дӀаала. ТӀаьхьарчу хенахь суна гуш вара уже хӀокху джиу-джитсох саца ойла йолуш ву, и футбол лелалуш воцу. ТӀаккха Ӏайха телефон туй цаьрга, со кхин ца вогӀу ала, элира. ТӀаккха оккхул шерашкахь цунна тӀаьхьаваьлла лела, цуьнца лелалора цо, юха цхьа мел вара, цхьа новкъа дийла суна, ну, телефон туьйхира. Ас кхин вогӀур волуш вац, элира, о, чӀогӀа дика дац, дика дац, аьлла оцу югендлейтеро. И аьлла, и ши де, 9 число, и телефон туьйхира, 11-го тхо вылететь дан дийшира. Оцу шина дийнахь чӀогӀа дог ца догӀуш вара со юха. Сан шинна, цхьа шинна оцу мел тӀе туьха тесна, оккхул цуьнца лела лела. Йита муха йита, дӀалелийта веза нуьцкъах, илла-билла аьлла. ТӀаккха и нуьцкъах уже дӀалелийта ойла яцара сан. Джиу-джитсу лела, мичча лела, цхьана занятый хилчахьана мегаш ву аьлла. Юха ши-кхо де дӀа а даьлла, 12 число цигахь цо чемпионат мира выиграть йи. Юха хӀинца в конце ноября Венгрехь выиграть дина цо. ХӀокху Австрехь проиграть дира цо. Проиграть муха дира, ша выиграть йина бойехь дисквалификация йина, и кхо йина приём мегаш яцара. Иштта хӀокху сохьта чӀогӀа дика Дела цхьа аьтту беш, хьан вогӀуш ву, и тӀехь хӀун хир ду ца. Суна коьртаниг, И кху чу лелар ду, кхидӀа дерг, цо кхин толамаш беш, таронаш йича. Кхин гӀолехь ду суна, кху чу лелча тоьаш ву со, иштта, ара ца йиш ян. Wir machen hier Brazilian Jiu-Jitsu. Бразилхойн джиу-джитсу юкъа йоьдуш йолу грэпплинг спорт лелош ду тхо кху чохь. Тхо кхузахь вовшийн ботош олуш дац. ХӀара охьатохар латар ду. ХӀара спорт лелош ву кхузахь Ӏаьнди. Цхьа шо герга ду Ӏаьнди тхо долчу лелаш волу. Дуьххьара иза веанчу хенахь, цунна шен-шен цӀарца массо а кеп йовзара кху спортехь. Ӏаьнди леча гича, со чӀогӀа цецвелира. Ас цуьнга хаьттира: «Вай, хьо мичахь Ӏемина? Мича лелла ву хьо?» «ХӀан, сан чохь Ӏемина, сайн вешица тийсалуш», — элира цо. Суна иза тамашийна хийтира. Иза хӀора дийнахь Ӏамо вогӀу. Стохка иза Москвахь дуьненан чемпион ваьлла. Финалехь дуьхьал ваьлла онда шиъ вара, цаьрца а туьйлира Ӏаьнди. ЦӀа уза эша а ца оьшуш, толам баьккхира цо. Und ich sehe das, ich finde das schön, dass der Andi, er ist jung, er ist 15 Jahre alt, er ist jetzt 16 geworden. Er kommt jeden Tag zum Training. Ӏаьнди жима ву, 16 шо кхочу бен вац. ХӀора дийнахь Ӏамо вогӀу, школехь дика ву, и шен хобби йолуш ву, арахула волавелла лелаш вац. Шен дегӀан, могушаллан ойла еш ву. Indem er eben hier bei uns und unter unseren Fittichen Со воккхавина а ца волу, иза тхо долчу лелаш волу, тхан клубан цӀе ойуш волу. Und unser Namen repräsentiert und mein Gym. Und das ist halt der Andi.